Zat ve pat na nei ti ven Be'ezrat Hashem Pathen seidoh di cheng abon a kitup tah a bulhing kei a seidoh thei Pathen in panpi uvin tin. Moshe Rabbeinu in Am Yisrael koma ati asei ta chu. Kihet uvin. Mihem in, slikha, Israel gam theng nahung lut diu hi ajeh a um a nalut diu ahi e. Hilai mun a chu Pathen nam natundoh diu, Pathen lenggam natundoh diu. Hia chu Israel gam a na um pau hi, na um chah na ding uva hi, thil khat seh seh um ahi e ti, thil khat seh seh jal a bou Israel gam a nading chah thei diu ahi e ti. Sepai hilou, ipi hilou. Nale, a government hilou, imacha hilou, apoimo chu Israel gam a na um det nom leu, Torah le mitzvot ahi e ti. Hiche jal a bou hi Israel gam a na um det chah khe a na um thei diu ahi e ti. Hia chun, hiche nahet theina ding uva chu, Israel gam nalut lut leu. Function khat na bol, program khat nasem diu ahi e ti chu. Ipi na program sem diu chu. Vangbohna le gaosapna ho nasei diu ahi e ti chu. Vangbohna ho sese chu Har Gerizim a nasei diu. Gaosapna ho sese chu Har Eval a nasei diu. Nale Eval mol a. Achu, ipi asei bana hile Margalot Harim yeheh Aron HaBerit. Achu, hilai mun a chu Aron HaBerit jong um ding. Hiche Aron HaBerit vel kol a chu, koi koi um diu ham, Elazar, Itamar chu, Elazar toh Itamar chule Pinchas ben Elazar um diu ahi. Amaho thum chun, an vel, amaho thum hi, Levi te lah a dinga aluboh se ahi vai chu. Nale Pinchas toh Elazar toh Itamar. Achu amaho thum hin, Aron HaBerit pa chu, khat, kitepna, dokhang ti, kha. Thingkong ti diu ham. Kitepna thingkong ti pau chu. Hiche chu ahin vel kol diu ahi e. Lai mun a chu, kitepna thingkong ahin vel kol teng leu. Ipi asei em tile, amaho se toh, Levim hon, Har Gerizim lang ahin ngat teng leu, ahin ngat diu, chule, Pathen mitzvot bol jouse chu, vangbohna ahin sap diu. Chujou teng, phung som le phung ni sese chun, abon uva, amen tia ahin donbut ji diu ahi e ti. Hiche jou teng le, Har Eval lang angat kit diu, angat jou teng le, hiti ahin sei diu ahi e ti. Koi jongle mitzvot hin palkeh chan chu, gaosap chang hen ahin ti diu, hiti chu, mipin amen ati soh kei diu ahi e ti. Chu isei, hiche ihet soh kei ma bang uva, hiche program pa ti diu ham, nale Moshe Rabbeinu thupeh Israel gam lut diu hiti nabol diu ahi kiti pa chu, Joshua khang a, Joshua bung 8na khu, hoitah a asuhbulhit pau chu, athu ahung kisei e ti. Hia chu ipi asei em tile, ומאז ועד היום כך זה עובד בארץ ישראל. כשעושים מצוות, hia chu, hilai mun a agaosap u le, avangboh tobang chet uva chu, Israel gam a tuni khu chan gei hi ache jing nalai e ti chu. Israel gam a Torah le mitzvot hoitah a achal laise a, vangbohna lhung in, Israel gam a Torah le mitzvot ahung kheh nim teng le, gaosapna um kit ma e ti. Hethem la. Ipi asei, עוד אמר משה רבנו, Moshe Rabbeinu tin ahin sei be ti. Israel gam nahung lut lut leu, agam sunga milim semthuna mun jouse nasuhchip diu. Mol chung lah dunga um ho abon a nasuhchip diu. Thingnoi lah dunga um ho abon a nasuhchip gam diu. Ipi nabol diu, ואתם הזהרו לא להיות כמותם. Amaho tobang hiche milim semthu bol ho tobang a na um got lou diu ahi ti chu. Ipi seina ham, milim sem ho, thu ho ho tobang a na um lou diu kiti chu. Amahon a Pathen kom uva thil ahin to teng leu ipi ato uve, anop nop ato u chu. Nale, adei dei akito jeng thei u chu, a Pathen kom uva. Ahinla, nanghon vang, nanghon vang, ipi asei, אולם לכם יש מקום מיוחד, nanghon vang, thilto nato nom teng leu, nanop nopna mun a nato thei lou diu, mun khat a bou nato diu ahi e ti. Mun khat a bou nato diu, nathil nato ho, nato ho jong nolna bei hiding, dan le mol um chet chet ding ahi e ti. Amaho bang bang nadei ding namo to to thei u ahipoi e. Hia chu, chua kona jildoh ding khat jong chu halakha Pathen mihem khat chun, ti sei dam Pathen a nia khat ahin bol nom ta, sung kipatdoh nom ta chu. Anop chabeh ma thil abol thei lou pi chu. Hethem vang. Sum chu anop nopna charity kabol e tia gel a mun khat na chu kamo se lou na kichai jeng thei lou ahi chu. Hop som kasedoh e tia gel a mo se a mun khat na mo thot jeng chu thei lou ahi chu. Nale. Achu athil abon cheh a dan le mol um chet chet hin tin. Hiche dungjuia chu ibol diu chu. Gentile ho tobang hilou piu chu. Gentile ho chun, vohsa tu nga mun khat na selut le charity tzedakah e ngai chu amaho a dinga chu. Ngai ho a chu hilou ahi chu. Nale. Thil jouse a dan le mol um chet chet ahi chu. Truma hop som ise dinga hijongle. Hijat chet adu ada pon ham soh kei kit. אלא שבמשך 14 שנים הראשונות של כיבוש הארץ וחלוקתה יהיה מותר להם להקריב בבמת יחיד נדרים ונדבות, אך לא קורבנות חובה. Ipi asei, kum 10 le Israel gam nahung, במשך 14 שנים, Israel gam nahung lut uva kona, kum 10 le kum 4 sung sese hi. Nahon, hoilai mun hijongle, maicham nakiphu uva, maicham nato thei diu ahi e ti. Temple na hijongle. Hethem uvam. Ahilai kikhetna um ahi chu. Ipi ham tia le, thil chu, mi khat deichom thil to an to um intin, ahile Torah in, nato teitei ngai tia dan asem khum mai chu. Vetsahna khat a chon, mi khat chonset an bol ta chu. Nale tupsoi a chonset, tupsoi kati. Hetlou a chonset khat aga bol kha ta. Okay, nale Shabbat ni hung lhung ta, Shabbat ni a hetlou ka, Shabbat ni ahi lam jan hung khang ta chu tau te. Jan a imut pet lai ta, jan ha jung so behseh a hung thou ta chu. Ahung thou a le athim behseh na chu lungthim a nidang ahisa mei agot na hala. Gachia gapam che ta chu. Chomkhat jou kati Shabbat hi la tupi hi ati an geldoh na. Ahetlou a palkeh a shogeg ti jo chu. Hia shogeg a abol kha hita jeh a chu tabang mipa chun. Bong an to ngai ta chu. Ama chun ato teitei ngai ahi chu. Hethem uvam. Bong la. Chu ato khe, korban khatat tina sila kha bong ngai lou. Korban khatat an to teitei ngai ahi chu. Korban khatat ho chu teitei hita jeh a chu. Hichu ama in adei lhen, ama nop nopna mun a to thei talou chu. Hichu to ding ahile, Mishkan umna mun a gato teitei ngai ahi chu. Ahilou le Jerusalem dindoh jou nunga, Jerusalem ahilou le temple mun a gato teitei ngai ahi chu. Ahinla, mi khat chun deichom thilto Pathen koma, Pathen a chunga thilpha nabol jeh a kipa thuseina dinga thilto ato nom ho vang, mun dang a to ngai lou. Eina maicham kisem a to jeng thei chu. Hethem chu na. Uksheivne ahinla Mishkan, Shiloh mun a Mishkan hung sahdoh a kona, chule Beit Hamikdash, Jerusalem a hung um a kona, ipi hijongle, ipi maicham hijongle, abona ipi ahin bol diu tam tia le, hilai mun a bou chu ahin to thei diu pan ahi e. Moshe Rabbeinu in Israel chate kom in tin asei. Thil ni אז תהיו מחויבים לבנות את בית המקדש בירושלים. Ipi asei e, לאחר שתתקיימו שני תנאים, תנאים ni nabol doh jou teng leu bou. כל אחד יתיישב, Israel gam a nanghon temple nasahdoh nom uva ahile, thil ni nasuhbulhit masat u angai ati. Amasapen tah a, Am Israel ten, Israel gam chu hoitah a nalokim phot diu, akhatna. Anina a, nagalmi teuva kona lungmonna pa nanei phot phot diu. Nale, galmi te hon ahin delkhum lai tah uva temple nasah lou diu. Nakhongai diu. Nakhongai jou teng leu, ol tah a, achamna pa hung nin teng le, iti jou a bou nan sem thei diu ahi e. Ti jou teng le bou, Jerusalem a nanghon jong, hoitah a korban hon nan to pan thei diu ahi e. Hiche ni, hiche teni hi, hetsoh keima bang uva, ahung kisuhbulhitna pa hi, David lengpa khang a kona bou, ahung kisuhbulhit bang e ati. Hia chu ipi ham. David lengpa khang a bou, ahung kisuhbulhit ta jeh a chu, David lengpa in Nathan themgao koma ipi asei e. Beit Hamikdash kasah ding tia thu asei ahile. אסף כסף מכל עם ישראל, Israel gam Israel pumpi a kona sum adon khom a. Ipi abol e, hoitah a. Aravna Yevusi, Yevusi mipa. Aravna kitipa koma. Seta kha agam aga chohdoh a, nale, temple akisah ding mun chu hoitah a chohdoh a, hilai mun a chu hoitah a temple sah ding ati ta chu. Ken achohdoh mong mong chu, ajeh chu, thil chu nachoh teng le bou nangai thei chu. Hethem am. Yafe, nachoh, nang gam hi jeng jongle, nang gam hi jeng jongle, mi a kona nachohdoh pi hi jeng jongle, nale, sum a nachohdoh toh, sum a kichohdoh lou, jat chom toh, jat chom teitei ahi chu. Hethem am. Avraham Avinu in, Sarah imeinu lhan bou a tuni chan geiya ichohdoh thei lou. Chu, ipu Avraham in achohdoh mong mong ahi chu. Kichohdoh thil chu, atonsot a thilha te ahi jeng ding ahi chu. Hethem am. Har HaBayit bou khu, tu khang a pat, athengtho val jeh a, Am Israel te in, Pathen alo ding adei lou, tu ta dia. Ajeh chu, lai mun a, athi amun thengtho jeh a chu, ichot lut ngei ngei uva hi, al karet hi ahi chu. Hethem am. Hia bou chu tua amahon einga pi phat uva ahi chu. Rav Avigdor Miller in ipi asei. Hiche khu, tu ta dia hin eiho, Judaism ho khun um hen lang hile. Boi lou ding ham tia adoh chu Rav Avigdor Miller. Rav pan. Rav Avigdor. Chung vu ma, chung vu ma, Rav Avigdor Miller in tia don ham tia le. Pangal ho khun a um hi, hi, apha e tu ta din. Ijeh inem tile. Pangal ho chu, Ani sing hung valut ngai ngai le bol ta diu vang a lo chu na le. Israel li ho chu chuti lou ahi chu khohna khat chu. Ata amaho na um phot mun theng ahin, amaho koma um phot ding chu thil pha ahi atu to di ding a ti. Nakhon, anumei jong che u chu ahinla, anumei ho jong kivon tup vai chu, ache ding uva ahi a. Khen. Iti chan donbut pi, Avigdor Miller. Avigdor Miller answer ho khu nasa thei ahi chu. Hashkafa lutna, lutna le thil kicheh sel sel in koima mai pha ve lou. Aha. Amun chet kiti le, ai la, achu chu, akihet chin chet talou jeh a chu, apona khu misum sofek kikana ta chu. Kotel na khel le asur ta chu. He thei nom. Tua minister ho aga lut lut jiu khu. Asur, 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 asur. Sa lou hiu chu Chachamim jouse. Ya chu Chachamim hon, lai tu kha Rav te jouse na bol sa u chu na. Adei lou hi lou, sa dei lou hi leng vai chu ta ra ta. Kholou pi chu amaho chu, jat dang ajeh chu. Amaho khun jat dang in thengthouna anei lou bang uva, bohna jong anei lou vai chu. Aboh jeh uva chu thengthouna jong lut thei lou na le. Achu, chom a kisei hen lang le, bohna eiho Am Israel te i then nau asan behseh jeh a chu, bohna in jong nasatah a itom thei vai chu. Amaho athengthouna asan to jou lou jeh uva chu, bohna hilai mun a galut thei mo lom dinga bohna pan nei kit lou vai chu. Hethem vem. Ken. Hia chu halakha jil u chu na. Numei khat chun, chana khat a Gentile numei khat chun, neh le chah akhut a khut asom sanga tham ta chu mutar am. Mutar chu khohna umlou pi chu. Hethem vem. Khohna imacha umlou chu. Ajeh chu akhut a bohna umlou ahi chu. Shakol ne bit baro. Amun thengtah chu, chas vekhalila mi khat chu amun thengtah chu, amun na te ka zo khat chu hile. Thina te um thei kan ti. Thina hima chu la, safek ka, te kha karet chu ne, karet ti chu pi ong. Yom Kippur ni a an na ne, ta bo, to thakhat ta chu. Them am. Nida na, iji nu da, nida hi pet lai an um khompi to thakhat ni a ta. Chi lou a phai lou a sur hi chu. Them a. Alei ko noi lang chu ken khet ta lou. Pe vang a, alangpi a, alakha kisei chu. Ai khat, a kotel. Aban. Alei ko ke kha lou pi cha. Ka hin kha ve bo kotel ka mu kha na lai chu. Kotel abang pa khu na. Kho kha lou di. Kotel abang pa khu. Abang. Ken. Ken, lai a kon a khu, kei poi ko mam la ka. Kilut le thei na. Ka tahsan poi a supa phal hi di vang su hi. Ken. Lo, chu se chu hi lo. Mipi jong alut ding ahile, athen ngai chu. Para aduma tui a hoi ta, chu theng phot diu, athen jou tu. Ende. Hello. Loi da. Apel doh lou mai thei na lang khun. Ei la kilut kha lou na. Ha? Hala bai. Okay. Ei pele Moshe Rabbeinu in Am Yisrael te koma asei, PSM, בהמה שהוקדשה לקורבן נפל בה מום שאינו עובר. Itiham khat na, gancha khat chu, hiche gancha hi temple a kato ding tia na suhtheng ta chu. Na suhtheng jouva, ipi ti tai, achunga nolna ana um tai ti. Hiche chu, ipi ti na bol, iti i na lo ding ham tia le, sum a na lhat doh ding. Aban le, na tha a, hoilai mun hon na kineh thei tai ti chu. Ama a sum a na lhat doh phat na chu, athengthona pa sum a chu um ahi ta chu. ואפילו שהייתה קדושה, מאחר שנפל בה מום ונפדתה. Achu, thengthona ana um jing vang a chu, iti sei ding ham, nolna nei phat na chu asur ta chu temple a kato ding na le. Hia chu na bol thei chu ipi ham tia le, chu thengtho, sum a na lhat doh jouva chu kona mi aboh khat in jong aneh ding mutar ahitai ati. Aboh hung kiti teng le tumat met na le. Thina boh in atum khat. ואפילו שהייתה קדושה. Achu ipi ham ti a le, athil chu masanga ana theng hi jeng jong le, asum a kilhat doh hi ta na chu athen na bei ta chu. Mikol makom jeng jong le, ipi ham ti jeng jong le, vele athen na pa chu, athen na hon na pa chu, bei kei lou ahi chu. Ipi sei nam ti a le, hiche asum a na lhat doh jou jeng a jong, agancha chu, asamul, amul na vo thei lou ding, chule anoitui na lhoh thei lou ding ahi e ti chu. Halakha dungjui a chu thisan vang chu pum neh a neh thei lou ding chu hetsah tai a na le. Chu ulam en tzorech lechasot dam behema be'afar ahin la, athi vang chu lei a na vui angai poi ti chu thisan chu. Halakha dungjui a gancha, itobang gancha ho khu thisan vui teitei ngai ai. Ha? Keng ni nei ho. Acha la, acha thisan vui di. Oh, bong la le. Bong ho thisan kivui lou na. Batuach. Ha? Thisan nei ho. Bemet? Becha na ka, asa nei jo, na nei jo jo le bong noi don siam. Ai tong le. Bas, bas. Off. Tua ma din kikhel chu jeng jong le. He, me chi ngai chu. He ni Torah na sei chu. Ina na va gancha jouse to, gancha jouse to, vacha ho jouse, na kithao va le thisan na vui diu ahi. He thim am, asa ho jong chu, acha kiti ho jong chu, abon kei a, abon a vacha hi soh kei chu. Acha abon a thisan kivui, na le. Chule gancha ho hung kiti pa chun, ha? Ipi a? Keng li kha khel lou, ina na va jouse, vesa na bong, kel. Na le, chu khu na tha ahile, thisan na vui teitei ngai chu. Sakhi sa na, sakhi na tha le, thisan na vui ngai lou pi chu. Gamsa ho bou, na le. Ina kiva ho, kiu se lou, vacha ho sim tha a. He thim am, vacha ho sim tha a. Acha, vatot, ti ho, na tha a le, thisan na vui teitei ngai chu. He thim am, bracha sei di mitzvah mai chu. Ahin, tua i sei pau a hi, kel cha khat nan kai ta chu. Hiche atheng dinga na sei na koi ta chu. Atheng dinga na koi pa chu, ipi na bol tam ti a le. Atheng dinga na koi ahi a le, ipi ti tam ti a le, hiche nanghon. Sikha atheng dinga na koi pa chu, nolna nei ta chu, nolna nei phat na chu, ipi na bol ai, hiche athen thona pa chu, sum a na lhat doh ta chu, na le, na tha ta chu, na tha jou a kon a chu, athisan na vui ngai tapoi ati chu. He thim vam, alhangpi a. Halakha dungjui a vui ngai jeng jong le tua vang na vui ngai tapoi. Khe ta lou ipi ti na. Khai ta, khai ta, kan sei di chu. Slicha, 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 ka sei khel, ka sei khel, ka sei khel, ka sei khel, ka sei khel. Khai ta ga, khai ta. אסור לאכול את דמה, אולם אין צורך לכסות לדם בהמה בעפר, כי מצוות כיסוי הדם חלה רק על דם חיה ועוף. בהמה שהוקדשה לקורבן וראויה להקרבה, חובה להביאה לבית המקדש, ורק שם להקריבה או להאכילה. Ka sei khel, ka sei khel. Gancha ina na va ho bou na vui ngai lou, thisan na le. Gancha ina na va lou. Gamsa le vacha ho sese chu, athisan na va di, a pasuk in ga sim leu hen. Nisa pasuk chu. Vui ngai. Ista. רק באכול עפר תפשי חי ותזבוח, לא תוכל לאכול רק הדם. או. Pe lou. Mun chom pe a pe to ya. Tov, lo mishane. Ai, halakha dungjui a sei pau chu, ipi ham ti a le, gancha kiti chu, gamsa le vacha sa. He thim am, gancha le, gamsa le vacha. Na tha ahile bou, thisan na vui ding. Insa ahile vang, thisan na vui ngai poi ti. Chu chu melchih le han. Insa kiti. Oh, yafe. Asa chu insa ham le vacha ham. Vacha hilou na. Lo. Behema, behema kiti. Thi kivui teitei. Thi kivui lou chu. Nakhon. Lo, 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 keng li, keng li thu um lou pi chu. A klal chu ipi ham tia le. Hai da, hai da, hai da. Gamkel ho chu na vui di tina hi chu. Ahinla, apoimo chu ipi ham tia le. A klal chu gamsa toh, gama vahsa toh, vacha sa. Hethem am? Gama vahsa toh, vacha sa ho. Hiche ho chu thisan na vui ding. Ahinla, insa ho vang thisan na vui ngai poi ati chu. Ina kivah bong ho, kel ho ngai lou chu. Hethem am? Gam bong ho na bol ngai tina hi chu. Hethem am? An insa hilou pi chu chu. Insa sim thei lou chu. Example a India langa, mi sai ni ka, kan sei chu. Hello, sai ti teng le eihon, sai ti jeh uva i boi vai chu. Keng li ti ta chu, behema ti ta chu. Behema kiti chu, ei pao lhin lou na chu, ai chu. Behema kiti tin na. Behema in behema hi a le kiti. Behema ti chu ipi hi, keng li nei ti nei chu. Vacha hilou. Hethem am? Chu. Okay. I, chule ipi ta kasei got chu. Ken. Hia chu, tua India langa mi sai ni hi a um lai uva i boinau khat chu ipi ham tia le. Vatot. Vatot a kinei ngai poi, bola keng kikah e, i tiu chu na le. Khonunga ipi kimu dong. Vatot tabang ho chu akeng kikah teitei ngai ai. Satheng ho chu na le. Vacha ho keng kikah ngai lou, keng tin kikah ngai lou pi a. Hethem am? Achu, vatot chu ipi ham, vacha chu na le. Vacha hi na keng tin kikah ngai lou pi mu ta chu ne ding. Ai ipi le, halakha pa ise, a halakha dungjuia chu sei bang uva. Gamsa toh, gamsa toh, vacha ho, sese thisan kivui hi jeh a chu, tua kel chu. Athisan vui ngai lou ahi e tia Torah in asei chu. דבר נוסף, ישראל צריכים לדאוג היטב ללוויים, chung vuma Torah in hil beu chu ipi ham tia le, Israel gam a um Levi te ho chu, nasatah a i kithopi u angai e, ijeh inem tia le, amaho hin, Beit Hamikdash a na atoh u ahi e, Pathen kin Beit Hamikdash a atoh u ahi jeh uva chu, amipi ho natong ho, sum lo ho, gam a natong ho chun, nasatah a i vah u angai e ti chu. Tabang a chu tukhang a Torah jil ho, na le. Tukhang a Torah jil ho chu Chazal in ipi ti ahil uvem tia le. Leiset chunga Pathen a, Pathen chenna mun temple kiset jou a kon, temple kisuhset jou a kon a, halakha jilna mun tong li sung kah a bou Pathen um ahitai ti chu. Hia chu Pathen umna mun a Pathen kin bol ho chu Torah jil ho hi ahitai chu. Na le, achu ahithei chan a, tzedakah pe dinga le, first, amasapen chu Torah jil ho ahi ngai ahi chu. Houin thupi ahi chu, ahinla step ni na ahi chu houin chu. Hethem uvem? Step 1 chu, sei bang uva chu Torah jil ho hi ahi chu. Chi jou teng le houin. Chi jou teng le adang dang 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 chi na thei ding, adang India lang, gal le tol ho du da, um jong le adang aban ta chu. Hethem uvem? Ahi, chu chu ahi poi ti lou. Chu chu mitzvah chu tzedakah hi chu, kho lou pi chu. Ahinla, a step pa chu na le, a level pa chu Torah jil ho amasapen in tin, aban le houin a kimanchahna ho jong poimo a poimo hin tin, chung vum. Khen. Khavea kasei a kathohna. Bilam in ipi abol ai. Bilam in ama umanut gamdang, namdang te ho galsatna dinga a umanut u ipi ham, chemjam hi chu, na le. Israel te dinga i galsatnau, i hatnau chu ipi ham, i kam u hi chu. Achu Bilam in ama thepna pa, ama galsatna pa apailha a, Israel te galsatna pa alah alut phat na, Am Israel ten jong chemjam a ama atha ahi e. Iti dan a, midah kinei midah na le, ama umanut na atha ahi e. Hethem uvem? Hia chu ei umanut pai a, mi umanut kisana chu Bilam tabang bang hi ahi chu. Hia chu Tehillim pailha a, chemjam sniper kila lut chu Bilam ahi. Hethem uvem? Hia chu he. Ha? Ha? Joshua na tha chu. Joshua ho. Kahepoi. Kahepoi. Tha vet kit ngai ta hi te. Kahepoi. Kei Bilam thi thu kisei po ba, van chunga kilem tet vo kamu ji a. Tua vai pe le Moshe Rabbeinu in, Israel chate koma sei sona ti asei chu. כשהייתם במדבר 40 שנה, Midbar a nangho kum 40 sung na um pet uva chun, Sa na tha diu na kiphal poi ati chu. Shechem HaMishkan haya leyadchem. Ajeh chu, Mishkan jong na kom uvin na um in, koi hijongle sa ne nom chu, Mishkan, asapa chu asuhtheng masat diu, athenso masat diu, Mishkan a anchoi diu, atha jou tengle, pumgo thilto a, pumgo thilto hilou. Korban shlamim a, na le, korban shlamim a atha diu, jou tengle, atodoh jou tengle, ipi ham, verak mi shetahor, atheng ho bouvin, asapa neh thei jiu ahi ati. Ahinla, Israel gam sung nalut uva kona vang, Hashem in, na chennau mun asuhlet, na suhlet peh tauvin, Mishkan jong na koma um talou ding ahi tah phat in, hia chu na nop nop phat uva nanghon sa na kilah uva na tha thei u ahi e ti chu. Keima in ti sei chu, alashon ba ve deu hen. Keima in kahil bang chet uva na tha uva na neh thei u ahi e ti. Shechita bol dan ti ahil kha vang. Hethem uvam. Chua kona Torah Shebe'al Peh proof khat, raya khat ahi chu. Ajeh chu, Torah na sei chu, keima in kahil bang chet uva sa na kitha diu, na neh thei diu ahi e ti hi chu. כי אחיו שם אלוקיך את גבולך כאשר דיבר השם ואמרת אוכלה בשר, כי תאוה נפשך לאכול בשר וכל אוות נפשך תאכל בשר, כי אחיו ממך במקום אשר וכו' וכו', וספחת מקרבך ואכלת אך כאשר יאכל. מה שאתה. ועשית ערלותיך על הבשר והדם על המזבח וכו' וכו' וכו'. כי ירחיב השם אלוקיך את גבולך כאשר דיבר לך. יפה, תציצו. Pathen in, כי ירחיב השם אלוקיך את גבולך, Pathen in na chennau mun na suhlet peh diu. כאשר דיבר לך, na koma na seipeh banga, ואמרת אוכלה בשר, ואמרת אוכלה בשר, כי תאוה נפשך לאכול בשר, וכל אוות נפשך תאכל בשר. So, ipi asei, אפילו שבמדבר היה אסור, midbar a na um lai uva chu, asur ana hi in, Israel gam na lut jou uva kona vang, na nop phat phat uva, na du tabang chet uva, na kitha uva, na neh thei diu ahi e. Ahi chu tam. ושחטת, ahi chu tam, thuchang ga khat na chu ka hol mo jeh tam. Tap. Ahi pi lai a sei khat chu ipi ham tia la pasuk chu ka mu ta ahi a. Pathen in keiman kahil bang chet a na tha thei u ahi e tia sei ahi chu. Itia eihil phat, eihil ti u kisei lou, kisei pha lou pi chu Torah sunga. Na le. Alolna a ding, alolna a na hi le, akane to, an gui to, ahai gui pa khel khel na atan ding, na le. Adu ada chu halakha khat cha eihil kha lou pi va Torah sunga. Itia kona ham tia le, oral law a eihil vai. Hethem uvam. Chu hintin. Ahinla, korbanot ho le, thilto ho le, choti louva thilto ho le, bikurim ho. Na le, bikurim ho vo, Beit Hamikdash a, nan choi ngai diu ahitai. Phat danga sa na neh nom uva ahile, na nop nop na mun uva na kitha uva neh thei u ahitai. Hiche masanga chu, temple a bou hung tha jiu. Na le temple kiti le Mishkan a bou ahin choi jiuva, thilto a hung to jiuva, to jou teng le asa thengtho tah a neh jiuva ahi chu. Israel gam lut uva kona khoh talou. הזהירות מללכת בדרכי הגויים, הזהירות מללכת בדרכי הגויים בארץ ישראל. Moshe Rabbeinu in Israel chate koma hitin asei tai ti. Israel gam lut teng leu, na masang uva Gentile te ho abon uva na nomang diu. Amaho tobang uva milim semthu ahounau pa na bol lou diu. Pathen dinga bou tah, kitah tah na pan jing diu. A mitzvot ho hapbe umlou, lahdoh umlou hila. A mitzvot ho na nit teitei u nga, na nit jing jing diu ahi e ti. Chu jou jou a ipi asei tai ngai leu hen. אם יקום נביא שאומר עדותיו, itiham khat in navi khat hung thou tale. Che poi a poimo chu. Navi khat hung thou ta hen lang. Va, apoimo e. כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום. Mi khat chu themgao hung thou ta hen lang na lah uva. Ahilou le חולם חלום mang nei khat hung um ta hen. ונתן עליך אות. Chule na masang uva thil kidang hin bol tale. או מופת. Ahilou le vetsahna khat hin nei ta hen lang hile. ובא האות והמופת אשר דיבר עליך לאמור, נלכה אחרי אלוהים, hiche a thil seipa, thil kidang bolpa chu hung tahsa ta hen lang, agao mupa chu hung tahsa ta hen lang hile. Ipi asei, נלכה אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם ונעבדם. Nahet kha lou Pathen gahou tau ti ve tia. Nahin puimang got uva ahi a le, לא תשמע אל דברי הנביא ההוא. Hitabang themgao pa thusei kiti momo nangai lou diu. או אל החולם החלום ההוא. Hitabang pa mang nei pa chu athu nalahpeh lou diu ahi. כי מנסה השם אלוקיכם אתכם. Ajeh chu Pathen na patep u ahi, לדעת הישכם אוהבים את השם אלוקיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. Nalungsung pumpi uva Pathen nangailut u nam ti a test ahi e ti chu Pathen in. Veleu hen ti chu hi ahi chu, tu dinmun a. Christianity hung kipat dan ipi ham, manga hung kipan ahi chu. Nale, manga hung kipan thil, manga numei khat in, amanga ma, Christian ho toh kinel teng le, kasei masat pen chu hi ahi chu. Thu khat nadon dong in kate, jani jana chun kamang in, Pathen hung kilah in. Nale, Christianity kiti mong mong hi jou le nal le bou ve, nache lou hel ding tin eisei, tin thu eihung pe e kati ji. Pi se, tahbeh mo, nathusei hi atahtah, najou nasei ham eiti ji ve. Nale. Ibol in nong atahtah chu na. Katahsa le nang pa hi jou le nal nasei. Kajou kasei katahsa iti nahet. Nale, mubon mulou a kamang chu, iti kajou kasei katahsa nahet. Pi se. Hia chu, veleu hen, nangho Christianity a kibul pat na jong ipi hi jong. Mi khat, imak shemo anu chun, milim sem, amanga, Lhagao Theng hung in, nao hung vopsah in hiche a kona chun aban ban chu sei mai chu. Kei mang natahsan lou le, iti tah na hilai a nu mang natahsan thei u, nagamu kha u, kon proof ape thei. Hethem uvem. Chu hin tin lai, chet chet chu tua lai a, tua lai eihil nom pau hi. Chingthei uvin na. Hi chu mang nei khat hung um kha tale. Amang nei a kona chu, amang nei pa chu hung tahsa jeng tale. Alou a le, imak shemo hiche mipa hi sopi pau chun, sopi pa hilou. Hiche mipa chun ti jo taute. Thilse abol a kon, thil kidang abol a kona, thil jat chom chom ahin bol ahi chu. Nale, thil kidang abol a kona, kathusei ve tah a kathilbol le tah hi me ti. Hiche a kona chu, hou dang a napui, ahin puimang got tau chu. Hiche a kona chu ipi ham Torah nasei chu, thil kidang bol hen lang, thil kidang bol pa jong chu tahsa jeng ta jongle. Ipi asei e. Hiche mipa chun, milim semthu thil dang a napuimang got uva le, Pathen napatep ahi bou ve ti he jeng uvin ti chu. Hethem uvem. Hichu, i emunah pau abulpi a yesod chu hi ahi chu. Eiho in milim sem, thil kidang itahsan ngailou, nale, manga ikikai ngailou, Pathen in halakha che, atile halakha che hi ngai chu. Hethem uvem. Kamanga hitin kamun, hia chun hitin bol leng phang kate ti, tia kigel pa. Ngailou pi chu, Torah nasei chu, halakha hin tin, kichepi ahi chu. Hethem uvem. Khatvei, Rabbeinu Yehuda Fetaya in alekhabu a suna. Amanga hi, Hemdat Yamim sunpa, Natan Mi'aza kiti pa hi amanga hung kila ahi chu. Hung kila ipi asei e, Hemdat Yamim lekhabu kana sun hi, Shabtai Tzvi nungjui ho, amaho Messianic, amaho khanga Messianic jat khat hi, Shabtai Tzvi in abol doh hi. Shabtai Tzvi kiti khat mai chu. Shabtai Tzvi ko, Messianic kahi ti ana kiti a, nasatah a movement ana bol a chai chai nai. Ken. Ken. Hia chu, hiche khanga, Shabtai Tzvi, achepa hi, adindet na thei dinga keiman, Hemdat Yamim lekhabu hi kana sut hi tia, ana ikhat nai chu. Hia chu hiche lekhabu hi pum sima sim louvin aphai tia, nasatah a ana pangai chu Rabbi Yehuda Fetaya chu. Maran Rabbeinu Ovadia Yosef in chungchang thu a dan abol a, ipi ti asun nai, חלומות אינם מעלין ואינם מורידין. Mang kiti a kona halakha kiposek ngai poi tia, sim ding mutar ahi tia posek abol. Hethem uvem, mutar ken, ken. Ha? Manga kona imacha kiposek thei poi ti. Hethem uvem. Ha? Hello, hello. Amanga hi, Arab pa manga hi, hung kila hi chu, Natan Mi'aza kiti pa chu. Nale, hiche lekhabu Hemdat Yamim kasut hi, hung sei ahi chu amanga hi. Lekhabu Hemdat Yamim kana sut pa hi, ipi dinga kasut ham tia le, la Shabtai Tzvi in ana bol a movement pa chalna dinga kasut ahi bou tia hung sut, ahin sei chu. Hethem uvem. Hia chu hiche lekhabu hi isim lou diu ahi tia Arab pan asei chu. Hia chu Rav Ovadia Yosef in posek abol a, akhohna imacha umpoi. Manga kimu thil pa chu, אינם מעלין ואינם מורידין. Hethem uvem. Imacha asuhat chom pon, imacha akaisuh chom poi. Hethem uvem. Nakhon. Hia chu eiho Am Yisrael te ichepiu chu Torah hi ahi chu. Torah ichepiu va Torah Aleph Bet Gimel, Aleph Bet Gimel hi. Nale, avom chu akang hi, avom chu akang hi. Akang chu avom hi, akang chu avom hi. Seibe ding umlou. Hijeng jongle kei gel dan in, hijeng jongle langa thil kamudoh dan in, hijeng jongle kamang a kamu dan in, thu lah lou chu chu. Torah chun Pathen khat seh bou ahi, Pathen khat seh bou ahi. Na. Hiche vum val a imacha kihol lou ahi. Hethem uvem, Rav khat chun thil kidang abol thei man a chu adih hi jeng lou pi chu. Mi masanga kiho thei man a chu adih hi jeng lou ahi chu. Torah chu aleph bet, Torah a kisunsa chu kisunsa in tin, hiche kal val a, hiche vum val a, Shulchan Aruch vum val a kichal thei lou ahi chu. Hethem uvem. Kichih thei tet ngai chu, Rav khat hung hen lang, halakha mulchul thei thu jeng na le. Halakha dong tang, halakha dong baki. Na le, aleph ta, ta, bona baki ta cha ba hi. Ahet na jong sang, tzadik yosef olam, numei vang abo ding a luchang an tham chu, zeu, out. Hethem uvem. Nahetna kapahcha uve, nachihna kapahcha uve, na Torah hina, ahivanga, Shulchan Aruch nabol keh, nangin nabol keh thei ahipoi. Hethem uvem. Torah chu nang kichepna thei ahipoi. Zeu. Ichan hetna sang jongle, kherem kibol jeng ahi chu. Hethem uvem. Hitabang a chu. Tukhang a, tukhang deh dia chih thei ngai tenten chu, chu hi. Chu vem ti a le. Rav te ho khat. Amin chu sei ding nop um behseh hi a. Tong kha thei lou chu numei chu itin toh kha di. Achu, Rav Ovadia Yosef in tia na vangboh, na boh jia, khut adop sang jia, chunga vangboh jia. Numei chunga. Pasal chunga chu khoh lou chu natoh kha jong le. Kei na khut su sanga bol. Nakhon, nakhon. Chate chu khoh lou pia. Khoh lou, khoh lou. Chate chu imacha boi lou. Icha chu, icha chu. Hai thil. Adia vangboh pet na chu khoh lou pi chu. Ahinla, icha chu anunga ajou teng le vang shmirat negia mi lah a bol dan aphai ti. Ha? Mi mitmu a thilse tahtah gep potdoh thei ding ahi chu na chu. Okay. Chule, kasei nom chu ipi ham ti a le. Mi Rabbanim henga khat um ahi chu. Het diu chu. Rav hi, na, shiur anei a le, mi thanop a thanop jeng thei u. Mi atilkhou le, asan a sang jeng ahi chu. Ahinla lekha sut hoa kona am haaretz hi kimudoh atam atam ahi chu. Beit Din hon kherem abol atam atam ahi chu. Hethem uvem. Bechana khat na khat koi ham ti a le, Jerusalem a het dinga mi jousen het u chu. Laiya tou jousen het soh kei, amin kisei nang le, ihai lou diu chu. Hethem uvem. Tzadik nga tzadik jeng, ahivang Torah het lou chu. Ibola Torah het lou ahi kiti ahi. Ajeh chu, masapen tah halakha gadoh thei lou chu tabang mi ho. Ajeh chu, lekhabu, ijat ham khat asut. Lekhabu asutna ho lah a, Emunah chungchang thua lekhabu asutna khat na ipi asut nai. Mi khat chun chonset abol masanga, achonset bol ding pa chu, mi khat chonset abol masanga, achonset bol ding pa chu akhut a aum e ti. Kabol, kabol lou, kakhut in aum e ti. Hethem em. Kakhut in aum in, naki choose thei. Nahet lou a, nati sei ding ham, na yetzer hara, nalhep lha, nalhah kha ta chonset na. Nalhah kha ahi ta ahile, ti jong a kona chu, nalhah pa jong chu, Pathen lungdei lam ahi ta e ti. Hethem em, kfira hi ahi chu. Hethem em, kofer hi ahi. Chu thu kisei chu. Nachonset jou a chu hatah chu ba nei di doh nalai ahi chu. Hethem em. Pathen lungdei lam ahi chu na, nachonset kha ahi tai, khoh tapoi ti. Nachonset masanga chu henge chonset louna teitei ni apan nalah ding ahi ti. Ahivang nachonset tah le akhoh tapoi e. Chu aboi aboi ahi ta, hethem em. Hia chu Beit Din hon, chu Beit Din len tahtah hon ala, akupui kho ala, ala uva, na le, ama lekhabu ho chunga kherem abol ahi. Ahivanga chu, iti sei ding ham mi, thil tampi tah pi kia um thei hi na chu amin seidoh ding boi a na. Chule a Rav pa jong chu. Na le, alekhabu a, alekhabu sutna ka, masanga kana sim a ken jong. Ka Rav pa in hitin eina hil e ti chu. Mekor umlou, hethem em. Ka Rav pa in hitin eina hil in, Mekorot Gemara a kon Sipurei Maasiyot umna chu. Ahivanga, thil khat chu, leha amit nan bol ding teng le. Sana khat na thil khat sei ing kate. Ken shiur kanei ta chu, sana topic khat kasei ta chu. Chu topic hi, kei chidushim atam atam jeng ta chu. Na le, ahinla chidushim ijat sei ing sei jong le, aboncha keiya, akingapna dinga, basis ngai ahi chu. Chazal a kona. Na le, ahin hiche pa chun alekha ahin sutna hi, ipi ti ham ti a le, Shalom Bayit chungchang thu ahin sutna hi. A basis pa hi ipi ahin man ham ti a le, ka Rav pa in ti ahin hil a kona, hiti ti ahi ti asei chu. Hichu a basis a koi a, adang ho chu, Mekorot dang ho chu ta a, apel le le ta chu. Hethem em. Hichu thei lou pi chu. Na Rav pan ti asei nati a jong le, a basis na hol ngai chu. Na Rav pan sei pa, to sot na ding a. Na le, ahin, a Rav pa tah tah jong chu boi chu. Akhohna khat chu ipi ham tia le. Case tampi tah um ahi ta chu. Hiche Rav pa chu Chassid gadol banga koi u. Na le, pasal aji toh, che ding, aji nei masang teng leu, asuhtheng pi ji. A Rav pa chun. Asuhtheng masat ji, aji nu chun, numei nu chun. Asuhtheng jou teng le, vang abol teng le, atoh kha ji. Na hethem am? Amaho chun le, Hagao a nasatah a, tikkun abol ji ati agel u Chassidim ho chun. Ana sunga, ijat ham khat case um ahi ta chu. Na hethem am? Hijeh chun tabang jong chu um ahi jeh a chu, chih thei ten ngai ahi chu. Mi mitmu a dinga chu ipi ham khat hi jeng na le. Rav Pachyman ipi asei ahi. Ngai leu hen. Ni chu la. Hijeh chu khamul nei jouse tahsan lou ding kiti chu. Rav Pachyman ipi asei pi ham tia le khatvei Beit Hora a um lai ahi na le, Beit Hora a tou lai ta ahi. Question call hin bol ve tin numei khat in. Call hin bol in ka ati na ka me ti. Rav, amin chu kasei lou te chu Rav pa na le. Hiche Rav pa hin, tuin vang abei tai e ti chu. Ahin la in, mi jousen Rav lentah ti a, Rav lentah ahet u ahi e ti chu. Na. Hiche Rav pa ahung in, nikhat ni kakhovah ahung ahin, room in eikai lut in eisuse e ti. Eisuse in, napao lou ding tin sum eipe in apot tai ti. Hiche Rav pa chu eihon minthang tah a het Rav khat ma ahi e. Hitabang jong chu um thei thil ahi. Hethem uvem? Hijeh chu. He chu keu mi hi ahi chu. Chu, ha sei da pha. Ahin la chih thei ten ngai chu. A al pet pet lai le na potdoh ji ji, anung klet ni pet. Ikhat ni chu. Rav khat um ahi chu. Hethem am? Ami fulsam jeng ahi chu. Ahai te umlou ding chu lai toh jouse hin. Lekhabu asut a, fira um na le, mi jousen kingaisang na. Lekhabu Emunah chungchang thu asut na ipi asei ahi. Chon mi khat in chonset abol ahi a le, abol masanga chu akhut a um e. Abol jou teng le Pathen lungdei lam ahi jeh a. Ache akhoh tapoi e ti chu. Hethem, Pathen lungdei lam ahi tai e ti chu. Ana cha chonset pa chu. Na khot, hethem am, chot kifira ahi ahi chu. Beit Din ijat ham khat hin chung thu atan a. Hiche mi pa hin. Henge ula, ama hi, tam ahi e ti. Mi ijat ham khat tshuva neisah e ti. Hijeng jong le Torah hepoi ti. Hethem am? Rav mi fulsam tah lekhabu ijat ham khat asut. Kiti thei ten ngai, akhoh le kaha chu, kasei a kona koi ahi ima thim thim mai thei u ta chu. Ahi, kichih thei ngai chu. Hiche record bol, kibol hi hen lang hile, kan sei ding ta. Record kibol chu na. Jole, ka tha teng le sei na ve ta, ni jat chu. Ahi chu kichih thei ngai ahi chu. Hethem uvem? Tun veleu hen. Hichu chu ya chu Navi Sheker kiti ho a kona kitahsan ngailou. Navi Sheker ho a kona hatah kikangse ding, tu khang a Navi Sheker atam atam na. Rav hi India kum laiya Rav te khat call kadoh. Rav, Haredi le Dati Leumi ho kikah a kikhetna ipi um am? Apan pe sei ai. Question kadoh a chu hashkafa lut phat na hi. Alunggel a hi dip hung chah tabang a um ahi chu. Haredi hi ahi chu ama hi. Ahile, ipi ti ham tia le, hapta khat nei ngai in ti. Hapta khat jou a call kit na kasei chu, Rav pa. Vet na kakihou ham chu. Rav, מה ההבדל בין חרדי לדתי לאומי? Rav pan ipi asei, אין שום הבדל. Akikhetna imacha um pon, Haredi chu ama hi het diu chu. Haredi hi a, ipi asei, הבדל akikhetna ima um pon, דתי לאומי ho sepai che jiu, sepai che nom lou ho Haredi hiu. Hethem uvem, hiche bou chu kikhetna ahi. Rav Yitzchak Levi koma kasei le, ipi asei, hichu hile vang baya lentah in um tauve. Ajeh chu mun khat na, Rav Yitzchak Levi in asei chu koma. Mun khat na kache nauva, asei kha mun khat na hin, kei jong Rosh Kollel kana hi in, ama jong chu Rosh Kollel na hi in, mi khat toh keiho thum kana pan khom u ahi e, Rosh Kollel kana hi khom u ahi e. Kho khat na hi. Hethem uvem? Ama hi, eiho Bnei Menashe sunga jong, poimo tah a amanchah u mi ahi e. Tu ahi. Hethem uvem? Ahinla, itan gei jong lom alhun ding chu kahet lou ahi, ti Rav. Rav Yitzchak Levi koma kasei le. Ya, kichih thei ngai ahi chu, Rav te ho jong. Khamul nei a, avom aki, black suit na akivon mana chu. Mo tahsan san hing ding hilou ahi chu. Nakhon. Nakhon. Hai pi le ta phat lap, i lap lou diu hitai. Moshe Rabbeinu in pi asei a Am Yisrael koma. Asei chai tau sia. Asei chai tau. Ma chai ti ve. Pi asei a ve leu hen. אם יבוא אליך קרוב משפחה. סליחה. בוא נעזוב את התורה ונלך אחרי אלוהים אחרים. Ithem khat na insung mi hung ta hen, na koma. Na sopi hen lang, na ji hen lang, na cha hijongle. Na pa hijongle. Hung hen lang na koma, hung in Torah dalha tate. Ipi ho jong hi bol bol ngai ding ham. Chuti tah a strict ngai ding ham. Na le, ahung ti tah chu pi asei ai. אל תשמע לו, na ngai lou ding, na sopi, na nu, na pa, na cha hi jeng jongle, הוצא אותו להריגה. Tha dinga na kaidoh ngai ti chu tabang mipa chu. Na, אל תתחשב באהבה שיש לו לך עליו. Ama pa chu nangin na ngailutna lungthim a chungin koi nalai hih in. Ahinla, אלא אתה בעצמך תפגע בו ראשון. Pi a nang tah in achunga khut lha masapen a na pan ngai ati chu. Nge thiam vam. Sot pa ya poimo jeng. ואם לא ימות, athi lou ahile, nangin na se, sunga na se ding, athi lou ahile, nampi na se lih diu ahi ati. Hichu ichan a chu Torah hi i tahsan ngai ahi. Ichan a chu Hashem chunga emunah i nei ngai ahi chu. Nge thiam vam. Hashem toh eiho kah relation chu ichan a san ngai ahi. I nu, i pa, i cha hi jeng jongle, i sopi hi jeng jongle, Torah thu a kona eikai mang kigu chu, melthetna thet jeng ngai ahi chu. Hethem vam. Melthetna thet kihu lou. Songa se lih masapen a na pan ngai. Rav Khanlian koma ka sei chu. Harav, mi khat in a insung mite phone choi, smartphone choi. Na le, chapang ho smartphone vetsah nei ta hen lang hile. I alo ding ham ma, hiche bang dinmun a hi kati chu. Na, ama chun chate kiven phat nom jeh vanga chate hi piti ai. Aji an, ka poi, a inkote ho, ina cha ka valut teng le smartphone a tham tho tho ji ai. Video ho vet YouTube a kisem tho tho ji. I alo ding ham. Rav pan pi sei ngai le hen. Ka pate ho lah a khat jong ta chu ana um e ti. Na le, ka paneo te ho lah a khat. Ama hi ka pu koma ka sei na hile. Ama hin, ipi ti ham tia le, a in a TV ana nei hi e ti chu. Hiche a kona chun ka pu hin, sei, Rav Khanlian sei chu na. Ka pu hin, ama koma chun asei ti chu, ka pate ho lah a khat koma. Na insunga kona TV na sedoh tokah sea, na sopite ho, na tute ho, na naote ho, na chate ho, khatcha na in a kal kan suam lut lou diu ahi e ti. Kherem abol jeng uve. Hethem vam. Hichu chu, Hashem toh, Hashem chunga, i Pathen hounau, i Torah u hin sukha thei phot chu, songa se lih masat pen ngai ahi chu. Hethem vam. Achunga khut lha masat pen a pang pan ding nalai chu. Na sopi jeng jongle. Na cha hi jeng jongle. Hethem vam. Chuti hi a le, pohnat um dan dan chu, i lah uva Torah jil ho, hung kai mang gu ho, Pathen lampi a hung kai mang gu ho chu. Ajeh masanga, hakarat hatov pai mang jeng ta, ajeh masapen a i pan u ngai ahi chu. Mihem in i nu le pa chunga i chan gei a hakarat hatov anei ngai. Koi hijongle, nu le pa jabol chu, Pathen jabol tabanga kila ahi chu. Na le, hakarat hatov a le na len chu nu le pa chunga jabolna kiti pa. Hijeng jongle Pathen a kona kai mang ding le, songa sep masapen a na pan angai e ti. Koi hijongle a nu le a pa chunga khut lha chu thina to ding chu. A gaosap chan chu gaosap chang ding kiti ahi chu. Hijeng jongle Torah a kona kai mang ding le, songa sep in. A sep masapen a na kai. Na se lih jou lou le, mipi na se lih ding ahi e ti. Hethem vam. Hia chu, chuti le kal vachomer, ben beno shel kal vachomer, i nu le pa hilou, khol mi khat, het kha lou mi khat in, i chan in chungin thilpha hin bol ta jeng jongle, i cha i nao, eima i lhagao hinkho a kona i kai mang gu na hi a le. Jing le kitol diu, sek te mana kitol diu ta. Na kol nei tau chu. Torah a kona meforash ahi chu. Amaho hetsah ngai lou pi a. Natan Torah meforash chu bung 13 chang 7 na Devarim na. Bung 13 chang 7. Oh. Ngai le ven, כי יסיתך אחיך בן אמך. Na le, itiham khat na, na sopipa, na nu chapa hihen lang, o בנך, na chapa jeng hijeng lang, o le, o le, ei pau hi, vit ta, kijop na khan. או בתך, na chapa, na chanu ham khat hi, hita hen lang. או אשת חיקך, ahilou vale, Ora kha, na sopi hihen lang, na ji hi jeng jongle, asher kenafshecha, ipi asei a, asher kenafshecha avicha, Rashi in asei a, ze avicha. Nangma na hingpa, na lhagao tabang bang pa hi jeng jongle koi ham, Rashi in asei a na pa seina e, ti chu. Is na pa hi jeng jongle, beseter lemo na koma hung hen lang, na chate Talmud Torah kaisah hen hung ti tale. Hethem uvam, Haredi Sedrot jon hin hung ti tahen lang hile. Hou na bol, hou thu a kon kikal hen hung ti tahen lang hile. Nelcha v'na'avda Elohim acherim. Hungin, Pathen dang gahou tahi tive. Zionism gahou tahi tive. Tin na hung sei tahen lang hile. Asher lo yadata akhang a na het kha lou. Iti a kihe pan a Zionism chu. Sot nailou pi a, khang kha het kha lou thil hi ahi chu. Ata ve'avotecha. Na pate nong het kha lou, nangin nong het kha lou thil hin pan dinga nang pui manga ahile. Me'elohei ha'amim asher sevivotechem. Na kimvel a, namtin vaipin a bol ho lampi jui tahi tive. Namdang hon jong, a gam, a nam uva dinga thingap cha ahiuvin, eiho nong i gam uva dingin, kipedoh ngap cha ahi tive anti ta chu. Chu chu nationalism kiti. Hethem uvam. Chu chu. I houbung hi, tua hi, themkhat i ga holing diu chu. India langa, Kukiland, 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 Kukiland tiu chu. Nale, gam le nam a dinga hinkho pedoh ding thi ding. I het diu chu chu eiho a di talou pi chu. Houbung a kon a i sopite ho kitha kimat jina pohnat di chu. Ahinla, a gam, i gam, i nam ding uva kiti lungput kiti pa i pailhah u ngai ahi chu. Afuh. Afuh hi chu tua i sei pa hi. Torah na sei chu afuh chu tua na sei a kon a. Ajeh chu Torah na sei chu na kimvel a hon ipi abol uve. A gam a nam uva na thingap cha chu eiho i gam uva dinga hing hilou piu chu. Torah dinga hing ihiuve chu. Chu chu kikhetna pa i hethem uvam. Amaho hi i sopite ho a pol khu ho hi a gam uva ding, a gam a dinga hing ahi chu. Eihon i gel u chu ipi ham, a gam u hin, tua in sei la, pangal ho khon um ta jeng jongle, hou i bol thei lai seuva kipah ahi chu. Chu chu, dat Yehudit hethem uvam. Chu chu Torah. Torah a din thei ding phana hi a le, mi khut noiyin kium a khoh poi. Chu hi chu, chi ti pa chu. Ama a bou mi khut noiya i um uva le Torah dungjuiya kiti thei behseh ji lou ahi chu. Hijeng jongle, ahi thei ding dinmun ahile, chu chu kiti chu ahi. Hethem uvam. A gam a dinga ka hinkho ka tohdoh ding, shtuyot ni bou chu. Nationalism chi Gentile ho lungput ni ta bou chu. Hethem uvam. Chuti chu asei chu lai ahi. Chu chu sei pa, hethem uvam. Rav Avigdor Miller in asei chu. Zionism iti uvin. Mitzvah khat chu apoimo tah dan a na ga koi thei ahipoi ati. Poimo soh kei mitzvah deu. Khat chu tuma na koi thei ahipoi ati chu. Hethem uvam. Tzitzitnism na ja kha am ti. Hethem uvam. Tefillinism na ja kha am. Tabang a Zionism jong um thei poi ati. Ipi le. Ya chu i lhobu neo khat i lolhing diu ahi kati na pa chu. Hethem uvam. Me'elohei a chu namdang hon na kimvel uva namtin vaipi hon athilbol lampi pa jon hih uvin. Amahon ipi ham alungput uva agel pen u chu. Ka gam u hi apoimo ahi. Ka nam hinau hi ka gam ding, ka gam uvin apoi ati. Nale. Indian kahi uve. I'm proud to be an Indian tiu, nale. As India kahiu. American tiu, I'm proud to be an American tiu, nale. Eihon ipi sei uve. I am proud to be Jewish ti diu jo ahi. Judaism kahiu ka kiletsah pi ti diu jo. Israeli kahi kiletsah pi ti lou di ahi. Chu chu akikhetna pa chu. Chu Rav Avigdor Miller in aseina pa chu hi ahi chu. I chate hovin, Juda mi hina pa ahaimil tauvin, Israeli kisuh gam tauve ati. Vangset um tah thil hi ahi chu. Israeli hi got lou di. Yehudi hi got jo di chu. Hethem uvam. Pangal ho Israeli tam uve chu. Israeli hin um uva le. To, hethem uvam. Che tam. O, a chu. Lo to'eva lo ve'al tishma elav, itabang mi ho chu na ngai jong na ngaipi lou diu. Velo tachus einecha, na pa hi jeng jongle athu chu na lapi lou diu. Athu lah lou a na koipi diu. Velo tachmod velo techase alav, a chu, hiche mipa chu khoto jong na khoto lou ding. Nale, sel jong na sel gu lou ding. Ina bol khel uve. Theng theng sei kating hen lang hile. Rav pan asei sei ji a. Nale, i hu pau chu. Na, Rabbanim lentah tah ho koma i kum kihu uva ina seidoh lou pau chu, i bol khel u jo. Hakarat hatov thu hilou pi chu, i bol khel u jo ta chu. Torah meforash tah a sei chu, na tabang mi ho chu, na sel khu lou diu ahi ati chu. Hethem uvam. Velo techase alav ti chu. Mitzvah chu. Ki harog taharegenu yadecha, na khut tah a na tha ding ahi ati, na pa ding na khut tah a na tha ding ahi ati chu. Hethem uvam. Berishona, Torah chu sei, Torah kamchang chu sei pau hi. Berishona lehamito, na that masapen a na pan diu ahi ati chu. Veyad kol ha'am ba'achrona. Nangin na tha, nang na hung til na, nangin na tha masat pen ding, hijou teng le na mipi ho na tha diu ahi. Ati Torah kon mefurash. Top, pungko, ava set tan phat, slicha. Te, Bezrat Hashem, Aliyah Revi'ah, kona ban, jing le sei ta ti ve. Baruch Adonai le'olam.